Coba lihat kucing. Kucing itu dia menerima apa adanya. Diberi daging ikan dimakannya, diberi kepala iwak makannya, akhirnya dagingnya dihabiskannya, kepala iwak dikucupnya, tinggal tulang wara ditimbai ke higa dinding. Kucing menjamba 2 kali tajuramba kucing mengapungi tulang ikan dimakannya. Kucing kada pernah mengeluh, kada pernah kucing mengeluh kepada kucing tetangga menceritakan majikannya, kada pernah. Dia menerima apa adanya. Abah kami susah menyekolahkan ulun nih ke Jawa, ke Pekalongan, berhutang kesian sidin. Ulun kiriman di Pekalongan tuh mundok sebulan 25.000 juga, kawan ulun 50.000, 40.000, ada nang 90.000, ulun 25 juga. Tuhok ulun puasa makan gin lauk hobi jalar tuh. Bila sudahlah 25, kadang-kadang terlambat kiriman pulang. Terpaksa ulun puasa. Saja aku puasa besok hari karena kiriman belum datang. Lillahi ta'ala. Ada apa-apa daripada belepar wara baik niat puasa ulun. Ada masalah. Ngalih kalau ulun besurahwan abah. Jar ulun bah kawalapian menambah yakan 5.000 lagi. Jadi 30 sebulan. Ya abah ulun amun ikam kada sanggup 25 bulik aja sidin. Abah mundok ikam begawi. Wah jolong kenapa diberunding ini. Susah. Amanah itu berat. Banyak orang mengejar amanah, tapi kadang-kadang gagal dalam menjalankan amanah. Mana amanah? Anak itu amanah. Kita kalau kada baanak sibuk kita. Ikan belanak masa kuning, kada baanak paning juga. Kemana-mana bobat. Ya orang coba akan memakan itik serati aja. Habis 20 ikong makan, kada betianan juga bini. Ada nang beusul, ujar orang je bagus memakan marmut bepanggang. 29 ikong marmut bepanggang habis. Alhamdulillah bini betianan. Sekali betianan baanaknya. Baru 3 bulan umur anak sudah sibuk ditinggalkan dengan kesibukannya. Ada nang kerja di kantor, ada nang di kebun. Jam 6 tulak, jam 6 patang nyerbulik. Akhirnya anak ganal dengan pembantu. Anak merasa nyaman dengan pembantu. Akhirnya memanggil pembantu, gin bunda, mamanya tulak guring, bulik guring pulang. Mana ada dekat dengan anaknya. Pada amanah, anak itu amanah. Kalau kita kada berduit, kada ditanya di akhirat. Tapi kalau anak gagal dalam pendidikan, maka bertanggung jawab di akhirat. Itu amanah pribadi. Kalau pejabat amanahnya beremian. Lagian kada salawasan juga. Paling 5 tahun bemendak. Amun anak seumur hidup, kalau gagal dalam pendidikan, maka kita akan bertanggung jawab. Maka banyak orang nyaman sebab anak, banyak yang sengsara sebab anak. Kenapa? Karena anak amanah, ternyata kita lari daripada amanah. Akhirnya anak senang dengan pembantu, kada pati dekat dengan kita. Kebetulan abahnya kada begawi, selalu di rumah. Akhirnya yang menyiapkan laki pian, pembantu juga. Akhirnya laki pian merasa nyaman dengan pembantu. Pada akhirnya diam-diam dia menikah, diam-diam. Di mana itu? Di film Indosiar. Ya, nanti yang santri yang mukim yang belum dapat nanti habis ini ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Baik ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mari kita bersama-sama mendengarkan nasihat dari abah kita, Guru Kiai Haji Fahrudin Nur atau Guru Tungkal. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani
yafqahu qawli amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, pengasuh pondok pesantren RMA, Tuan Guru Gus Mohari, beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Gubernur yang diwakili oleh staf ahli, Bapak Wali Kota juga yang diwakili oleh staf ahli, orang-orang tua kita, alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, Abdalul mu'minina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sepaling baik orang mukmin Islamnya yang apabila orang Islam lainnya selamat dari salah cakapnya dan salah perbuatannya. Perbuatannya kadang mengalihi orang, cakapnya kadang menyakiti hati orang. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, iza tahaddasa tabassama. Nabi apabila bercerita-cerita, Nabi mesti tersenyum. Iza takallama paka'anna madduru yasqutu min zalikal kalam. Apabila Nabi bercakap, maka cakap Nabi bagaikan mutiara yang keluar dari lisannya yang mulia. Artinya semua orang suka dengan mutiara. Maka itu Imam Al-Ghazali rahimahullah memberikan nasihat sebanyak 6 macam. Yang pertama adalah nasihat yang paling parak. Makin hari makin parak, makin hari makin dekat. Apa dia? Kematian. Kita ini makin hari makin dekat, makin tahun makin dekat. Akhirnya kita bertemu dengan jalan buntu, tidak bisa lagi melanjutkan perjalanan hidup. Pada akhirnya kita akan berpulang ke rahmatullah. Lalu apa yang kita ambil hikmahnya? Mengingat nasihat Imam Al-Ghazali, makin hari makin dekat. Di dalam kitab Tanwirul Qulub, ukrima bisalasati asya. Nanti orang yang ingat akan kematian akan dimuliakan sebanyak 3 macam perkara. Yang pertama, ta'jilu taubah, bersegera memperbaiki diri. Tapi kalau lupa mati, at-takasul, at-taswib bitaubah, artinya menunda-nunda untuk bertaubat. Orang kalau menunda-nunda untuk berbuat kebaikan, berarti dia selalu gagal. Contoh gampang, ibu-ibu dibawai pengajian, yuk bu kita pengajian ke pondok RMA Ojasidin kain haja tahun dudi mahadang ulun imbah berenak, rupanya sidin betianan. Tahun dudi ingatakan orang sudah imbah beranak, dipanggil lagi, bu ayo kita tulak pengajian, pian berjanji semalam imbah beranak, bujurai jasidin ulun imbah beranak tapi anak masih haloi. Kainaha tahun dudi mahadang anak ulun ganal. Sudah tahun ketiga anak sidin ganal, dipanggil lagi, bu ayo kita tolak pengajian, pian berjanji semalam kalau anak sudah ganal apa jasidin, bujurai anak ulun ganal tapi ulun betianan pulang. Kabila anak beramal, anak bawakaf kabila mau betianan terus. Makanya kita jangan menunda-nunda. Kalau bisa dikerjakan hari ini, kenapa kita harus menunda besok? Kalau bisa besok, kenapa harus menunda hari lusa? Artinya apa? Kehidupan kita tidak tahu kapan akan berpulang ke rahmatullah. Yang kedua, kalau kita ingat mati, wa qana'atul qalbi, hati menerima apa adanya. Hidup kadang mau mengeluh, kayak apa aja kadang mau mengeluh. Kalau kita mengeluh, nanti berkurang pahala. Burung suit, burung punai, kada berduit, bomamai.
Kemarin burung suit, burung punai banyak berduit beranai juga. Ini sorban lalu beranai aja, padahal banyak berduit. Kada jauh duduk. Nah maka itu kita ini harus qanaah, menerima apa adanya. Coba lihat kucing. Kucing itu dia menerima apa adanya. Diberi daging ikan dimakannya, diberi kepala iwak makannya, akhirnya dagingnya dihabiskannya, kepala iwak dikucupnya, tinggal tulang wara ditimbai ke higa dinding. Kucing menjamba 2 kali tajuramba kucing mengapungi tulang ikan dimakannya. Kucing kada pernah mengeluh, kada pernah kucing mengeluh kepada kucing tetangga menceritakan majikannya, kada pernah. Dia menerima apa adanya, qanaah namanya. Nah kata guru kami, kenapa kucing itu maka qanaah? Kata beliau, kucing itu pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat. Kucing itu berjalan dari pagi sampai tengah hari hendak naik ke atas gunung. Ternyata kada kawa, kada sampai-sampai, sekalinya kada lawas, mentipur terbang burung. Sekali betungkas sampai ke gunung. Umai ja kucing, nyamannya jadi burung. Sekali terbang betungkas sampai ke gunung. Lalu kucing berdoa, uja kucing, ya Allah coba pang ulun jadikan burung nyaman sekali betungkas terbang sampai ke gunung. Rupanya begitu dijadikan Allah burung, lalu terbanglah ini kucing nang jadi burung. Taliwat laju tatumbur gunung, gugur tagulung. Umai ja kucing, kada nyaman jadi burung, tatumbur gunung tagulung. Baik jadi gunung ha, ditumbur kada bergerak. Coba pang ya Allah jadikan ulun gunung aja. Sekali sudah jadi gunung dibantai banjir yang dalam, lamas gunung. Mai jeburuk jenang kucing, kada nyaman jadi gunung ya Allah. Dibantai banyu lamas ulun, nyaman jadi banyu ha, maulah lamas orang. Dijadikan Allah banyu. Sekalinya liwat sapi 2-3 langkah tabihira, maka sapi bila behira semangkok ganalnya banyaknya. Aduh janang kucing, kada nyaman ya Allah jadi banyu, karena hirai sapi, nyaman jadi sapi ha, mahirai orang. Jadikan sapi aja ya Allah. Lalu dijadikan Allah sapi kucing tadi. Sekalinya diikat oleh majikannya leher sapi sampai ke hidung 14 kali sehari wahin. Umaja sapi ja kucing, kada nyaman jadi sapi karena ikat tali, nyaman jadi tali hama ikat gulu orang. Coba pang ja kucing ya Allah jadikan ulun tali. Dijadikan Allah tali. Sekalinya malam-malam karena ikut tikus, mak ja kucing kada nyaman jadi tali karena sasaran ikutan tikus. Bagus jadi tikus ya Allah. Jadikan ulun tikus. Sekalinya dijadikan Allah tikus siang malam karena sasahi kucing. Ya Allah nyaman jadi kucing habulikakan habulang. Nah, jadi kita orang yang ingat mati, hendak apakah jabatannya, hendak kaya apakah, hendak sugihkah, hendak susah, kada masalah. Yang penting hati senang menerima apa adanya yang Allah berikan kepada kita. Tapi kalau kada ingat mati, maka ada murida bil kapab, ketiadaan merasa puas dengan kehidupan yang sudah ada. Kita ni alhamdulillah dibanding nenek-nenek kita, kai-kai kita, jauh nyaman kita. Orang bahari susah hidup. Kami ni ading bading 15 orang ading bading berantok. Kalau makanan ni berbagi piring, kami lauk iwak asin tu beribit dibagi-bagi oleh arwah mama atau anak banyak pang. Orang bahari ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rezeki. Wah ini ikan belanak masak kuning, banyak anak mamanya paning. Mau ada pati paasian. Maka itu banyak susah abah kami susah menyekolahkan ulun nih ke Jawa, ke Pekalongan, berhutang kesian sidin. Ulun kiriman di Pekalongan tuh mundok sebulan 25.000 juga, kawan ulun 50.000, 40.000, ada nang 90.000, ulun 25 juga. Tuhok ulun puasa makan gin lauk hobi jalar tuh. Bila sudahlah 25, kadang-kadang terlambat kiriman pulang. Terpaksa ulun puasa saja, aku puasa besok hari karena kiriman belum datang. Lillahi ta'ala. Ada papai daripada belepar wara baik niat puasa ulun. Ada masalah. Ngalih kalau ulun besurahwan abah. Jar ulun bah kawal lapian menambah yakan 5.000 lagi.
jadi 30 sebulan. Ya abah ulun amun ikam kada sanggup 25 bulik haja aja sidin. Abah mundok ikam begawi. Wah jolong kenapa diberonding ini? Han susah. Makanya kayak datuk kami madam ke zuhur sana di Malaysia. Mbahnya menyeberang pulang ke pulau. Pulau mana? Arah ke Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi. Madam di sana kada bulik lagi. Datuk kami orang Berabai, 150 tahun yang lalu madam ke sana kada bulik. Mungkin dikira bebuahan nang di sini nyaman banget di sana, nyaman ngapang, kada ko bulik. Anak banyak kayak pemangkot, maka behari kada kayak wahini ngalih umpat kapal layar minggu-minggu belum tentu sampai lagi. Mun anak 6, cucu 15 kayak apa? Syarat sampan. Bedayung seorang kabila sampai. Maka itu orang behari kasihan, susah. Kami lawang hatap besambit itu kada besunduk kada malam. Agi nepang disunduk. Percuma bila ada kucing bakal lahi tetumbur bungkas lawang kami itu. Tapi macam mana kada takutan dimaling kah? Apa yang dimaling orang? Barangnya kada ada cacahan acan semangkok. Cuntan coba, hirup coba, mau ada sakit parut maling isok. Maka aman guring. Jadi orang behari susah bukan kayak kita ini nyaman dah tinggal bersyukur aja lagi hidup. Tapi kalau kada ingat mati kada merasa puas dengan kehidupan yang sudah serba nyaman. Yang ketiga, orang kalau ingat mati wanasyatul ibadah, pasti giat dalam beribadah. Tapi kalau lupa mati at-takasul fil ibadah, malas di dalam beribadah. Maka itu kata Imam Al-Ghazali, ingat masa-masa yang dekat adalah kematian. Yang kedua, nasihat yang sangat jauh. Makin hari makin jauh, makin minggu makin jauh, makin tahun makin jauh. Apa dia? Masa lalu. Masa lalu itu makin hari makin jauh, makin hari makin jauh. Tapi catatan kesalahan amal kita tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Maka itu kata sahabat Umar, hasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu masing-masing sebelum engkau akan dihisab, karena masa lalu kita akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Yang ketiga dan keempat, nasihat yang berat. Apa dia? Hawa nafsu dan amanah. Amanah itu berat. Banyak orang mengejar amanah tapi kadang-kadang gagal dalam menjalankan amanah. Mana amanah? Anak itu amanah. Kita kalau kada baanak sibuk kita. Ikan belanak masa kuning, kada baanak paning juga. Kemana-mana bobat. Orang coba akan memakan itik serati aja. Habis 20 ikong makan, kada betianan juga bini. Ada nang beusul, ujar orang je bagus memakan marmut bepanggang. 29 ikong marmut bepanggang habis, alhamdulillah bini betianan. Sekali betianan baanaknya. Baru 3 bulan umur anak sudah sibuk ditinggalkan dengan kesibukannya. Ada nang kerja di kantor, ada nang di kebun, jam 6 tulak, jam 6 patang nyerbulik. Akhirnya anak ganal dengan pembantu. Anak merasa nyaman dengan pembantu. Akhirnya memanggil pembantu, gin bunda, mamanya tulak guring, bulik guring pulang. Mana ada dekat dengan anaknya. Pada amanah, anak itu amanah. Kalau kita kada berduit, kada ditanya di akhirat. Tapi kalau anak gagal dalam pendidikan, maka bertanggung jawab di akhirat. Itu amanah pribadi. Kalau pejabat amanahnya beremian. Lagi ini kada salawasan juga. Paling 5 tahun bemendak. Amun anak seumur hidup, kalau gagal dalam pendidikan, maka kita akan bertanggung jawab. Maka banyak orang nyaman sebab anak, banyak yang sengsara sebab anak. Kenapa? Karena anak amanah, ternyata kita lari daripada amanah. Akhirnya anak senang dengan pembantu, kada pati dekat dengan kita. Kebetulan abahnya kada begawi, selalu di rumah. Akhirnya yang menyiapkan laki pian, pembantu juga. Akhirnya laki pian merasa nyaman dengan pembantu. Pada akhirnya diam-diam dia menikah, diam-diam. Di mana itu? Di film Indosiar. Makanya hati-hati, hati-hati. Anak itu amanah, jangan ditinggalkan. Tapi kata Nabi, akhir zaman ada 4 nang lakas diambil Allah. Pertama, berkah hidup. Maka pada akhir zaman berkah hidup sudah mulai berkurang. Umur gin kada pati panjang. Arwah abah kami sepadingan di atas umur 75 tahun meninggal dunia. Abah ulun meninggal dunia umur 78, 14 tahun yang lalu. Wah ini kakak Sidin masih ada, ading kandung Sidin masih ada, 100 lebih umurnya masih hidup.
Sementara ading-bading kami, kakak ulun nang paling tua meninggal dunia umur 58, kakak nang beiring dengan ulun di atas ulun satu tingkat itu umur 51. Ulun sekarang sudah 54. Kalau 4 kakak 4 tahun juga lagi guru Muhari mau undang ulun ke sini. Tapi memudahan 4 arwah abah, menumpat abah 78 tahun. Berarti umur kada pati panjang, kada sawatu hak bulikan, kada sawatu hak bulikan. Karena memang perputaran waktu pulang terlewat cepat. Kita inilah hari ke hari ancap benar. Pagi tadi hanyar, kemarian dah. Ini kada ketahuan malam pulang kena. Malam tadi di rumah guru Mubarak hanyar benar. Masih ada lagi rasa-rasa sop tuh masih ada. Sekalinya kemarian pulang. Nah, perputaran jadwal itu terlewat cepat. Makanya kada aneh kita, kada aneh anak umur 5 tahun akhir zaman ini sanggup puasa. Anak kawan kami 5 tahun tunai puasa, kada aneh. Yang aneh itu umur 50 tahun kada puasa, itu nang aneh. Orang perputaran waktu sangat cepat. Maka Nabi tanda-tanda akhir zaman, yatakarabuz zaman, masa ke masa ni baparak, kada lewas sampai, kada lewas sampai, kada lewas sampai pulang. Maka itu berkah mulai berkurang. Makan ini salah, makan itu salah, kebanyakan hundang galah kolesterol, kebanyakan makan daging tensi, kebanyakan kerupuk belinju asam urat, terliwat banyak makan di rumah orang sarik. Jadi kada karuan kada hidup akhir zamannya. Yang kedua, nang lakas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Alhamdulillah kita masih banyak punya sifat malu. Kalau di kota-kota ganal, apalagi di bandara tuh, pakaian masya Allah luar biasa. Ulun transit sampai 7 jam. Tahu guru lawas lah transitnya. 2 jam aja. Ulun 7 jam semalam. Tak kalap ulun. Sekalinya tak bangun mencigir betis bibini di hadapan ulun. Maka putihnya bungas pulang tuh. Julun betis siapa ngini nih? Ulun mengetahui orang ini bersilawar apa beindero. Ulun angkat pandangan sampai ke hintuhut belum dapat jawaban. Beindero apa bisa lawar? Sekali angkat lagi paling 2 jari awan burit baru dapat jawaban. Ternyata dia bersilawar handap. Ulun di belakang bingung. Diitihi dosa ganal, kada diitihi asa sayangannya. Akhir zaman. Yang ketiga, akhir zaman sifat amanah diambil Allah. Sehingga dengan amanah diambil, lalu sifat adil hilang. Kita tidak usah bicara orang. Kita kadang-kadang tidak adil. Anak besi 2 aja, tapi kada adil. Kenapa? Karena nang adil ini orangnya pintar, rupanya bungas. Nang kakak ini mana pembabal, mana kada pasian, rupa kada bungas, kayak sabut terandam 16 bulan. Ada mereka pingin, kadang-kadang kita kada adil. Nang pintar ini disayangi benar. Kemudian nang pintar ini apa aja kehendaknya dituruti. Nang kada pintar maka ya Allah diwada-wada. Bila terkumpul keluarga nih, ya alhamdulillah nih adingnya nih umur 7 tahun sudah hatam Al-Quran. Ada sama abangnya dia nak jadi nang pakai nak jadi hantu loko jesiden. Pilih-pilih mata anak. Pada anak tu pembabal belum tentu salah anak, mungkin salah kita juga orang tuanya. Waktu pemilu kemarin kebanyakan mengambil duit kumpanyi. Berempat nang calon keempatnya ambilnya, hari hanya cocoknya keempatnya hangus suara orang. Bini betianan apa kada pembabal anak. Nang jelas halal lagi belum tentu cerdas, apalagi nang kada jelas. Jadi kita aja mengadu kepada Allah, ya Allah ulun rida aja ya Allah, rida aja bisi anak kayak ini. Kalau kita rida, ridallah fi ridal walidain, maka rida akan aja. Jangan kita membida-bidakan. Kita minta maaf Bu, kadang-kadang anak yang hari ini kita banggakan 20 tahun akan datang belum tentu menjadi kebanggaan. Anak yang kita anggap tidak penting, ternyata di masa tua kita dia yang berbakti. Apa sebab? Karena anak nang pintar sekolahnya didapat beasiswa, dikirim ke luar negeri sana. Rupanya di luar negeri tetamu bibini bungas, orangnya pintar pulang, maka anak bos pulang, orang sugih benar, anaknya seikong dopang, si mata wayang, abahnya tuh bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos emas, bos perak, bos walit, bos sawit, bos pinang, bos kopi, tinggal nyambat kada bayar aja. Masih cuma hayal, jangan tanggung-tanggung kita. Kira-kira imbah nikah hakun lahnya dibawa ke sini. Ada harapan banyak pehumaan ini hendaknya
paling sebulan ambil abahnya pakai pesawat jet pribadi, bawa abahnya terbang, seorang menyasahi pakai kendaraan, tacirit ke bawah depat, garing pian garing, masuk rumah sakit seminggu, telepon nang di luar negeri, kawala datang, kada kawa, siapa yang menunggui pian di dalam rumah sakit? Anak nang bungol tadi. Kenapa? Karena anak nang bungol kada sekolah lagi, masuk SMP kada terima orang, masuk MTS kada lulus, masuk pondok 2 hari juga diantar guru boleh kamu macalan, mana bantut, mana buntat, mana bangking, kada sanggup lagi ma atas sih bulikakan ke orang tuanya, lalunya menggini abahnya pang di rumah begawi, menggini mamanya baharaguan, kada kemana-mana, han garing mamanya dirawat di rumah sakit seminggu. Ini anak nang bungol merawat, merabahakan kita, memuat kita, mengganti pampis kita, menyuapi makan, menginumi kita, merawat, han menyesal mamanya, ini anak nang ku anggap kada penting, ternyata di masa-masa tua saya dia yang berbakti kepadaku. Mana anak yang dibanggakan, mana kada bisa datang, ternyata yang bungol ini berbakti kepada kita ketika kita berhajat. Menangis mamanya, berbuyan banyu matanya melihat mamanya menangis jenang anak. Kenapa pian menangis ma? Ujar mamanya, aku kada menangis kada, aku kalimpanan Yusidin. Oh jenang anak bungol pang anak yang tahu mama menangis. Han, ujar mamanya, ayo anak ikam bulik aja hulu semalaman barang istirahat di rumah yang cukup istirahat, karena ikam pulang nang garing sudah itu hanyar ikam ke sini. Ujar anaknya mah, ulun datang ke rumah sakit membawa mama, ulun kada akan bulik kecuali dengan mama. Han, coba baktinya anak nang dianggap kada penting tadi. Kenapa? Sebab karena kalau mamanya garing di rumah sakit banyak orang berhilang, ada yang membawakan bakso, ada yang membawakan soto, ada yang membawakan buah-buahan, mamanya garing kada mau makan, inilah yang mahantopnya. Sekalinya mamanya waras, sudah wagas sembuh, setahun kada garing lagi, ungu-ungut di Malawang, kabila kaja mama ni garing pulang coba. Katuju banget margo kawitan garing. Makanya kita nih yang adil, yang adil. Yang keempat, yang kelima, nasihat yang sangat ringan. Apa dia? Meninggalkan sembahyang. Kadang orang kada sembahyang menganggap ringan saja, pada dosanya kada sembahyang itu diantara siksa nang 15 macam itu ada satu siksaan, karena ular menunggu di alam kubur. Bila kita azan zuhur kada sembahyang ketika di dunia, begitu azan zuhur ular itu akan menggigit kita. Itu sakitnya cukup untuk 60 tahun. Ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan. Kalau kita berjalan dari kepala ular bulan Rajab, bulan Sya'ban hanya sampai ke buntutnya, kira-kira ular itu panjangnya, kepalanya di hadapan pondok pesantren RMA, buntutnya pas di higa rumah Ayu Tinting Bandak. Coba jauhnya. Tapi kadang-kadang santai saja kada sembahyang. Akhir zaman nanti. Kemudian yang terakhir, yang keenam, nasihatnya adalah nasihat yang sangat tajam. Apa itu nasihat tajam? Adalah lisan. Lisan ini kalau sudah tersalah, bercakap yang mengakibatkan orang sakit hati, itu sulit untuk obatnya. Maka itu luka di tangan bisa ada obatnya, tapi luka di hati kemana mencari? Maka itu banyak orang membawa dosa di akhirat karena tersalah cakap. Inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman pima layakni. Kebanyakan hamba Allah nanti yang disiksa sampai ke akhirat nanti karena banyak salah di lisan. Kada sampai menyelesaikan lisan kita karena banyak kita menyebut aib orang, karena kita banyak mencela orang, karena banyak mencaci orang yang mengakibatkan orang sakit hati dan tak termaafkan, maka banyak yang terbawa mati. Maka itu kita jagalah lisan kita menyambut tahun baru ini agar kita menjadi orang mukmin yang Islamnya yang sempurna. Adapun wa abdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan akan kita sambung pada episode selanjutnya, karena kita belum sembahyang asar. Kalau ulun sudah jama, ibu-ibu nang belum sembahyang hari sudah jam 4 lewat lebih kurang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.